a kizomsa hi Lai Siangtho sim pen. Tua pan ni na, kibang lo thei ciang a ziah projector hong suak. Sim khawm ngeingai leng maw? Biakpin ding to dia. Khat, nih, thum. Paunak a lian 27, a neu 1. Zingsang hun a ding, Ei, lungdam ei le. Tua Topa kammal khut beng tawh pahtawi in a muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Amen. Topa hoih hi. Jesu hoih hi. Amen. Jesu hoih hi. Lawm aw, nang tungah khat le khat na kinohsak un la kici vo guai. Jesu hoih hi, nang tungah na kici ngiat vo. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tunai suak taktakin a mailam zong paito ziahziah pah ding hang a. Jesu hoih hi. Lungdam ko phot zen ni ve. Jesu hoih hi, 2020 ah maw. Jesu hoih hi, 2020 ah tua lungdam ko phot ding na kici lai vo khat le khat guai. Jesu hoih. Amen. Jesu hoih lailai ding hi ci lai ni. Jesu hoih lailai ding hi. Amen. Zan ni tu ni a kikhel ngei lo guai a Jesu hi ngiat hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Tuni pen a thakin a thungetna limci khat tawh i pai masa nuam a. A thakin ah lungdam koh ngiatna nei masa ni. Topa in ah a dang ngaihsun nai ken la, Topa aw, ka nuntakna nong hawi nong kep manin ah tuni khangno service 2021 ah nangman a kipan thei dingin ah Topa hun hoih hun phate nong piak man ci-in ah lungdam kohna nei ngiat ding hi hang. Amen. Lungdam ko masa ding hi hang sanggamte, khangnote, lungdam ko ni. Hih bangin ah i pai pen a ngeina hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Jesu na hoih hi Topa, ka nuntakna na hawi man ka lungdam hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Praise Him. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Halleluiah. Thank you, Jesus. Halleluiah. Thank you, Jesus. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A banah thu kong gen kawmin a hehpihna tawh khangno makaite hi a mai ah maw. Hong paito leu cin khangno makai a om thei tengah hi a mai hehpihna tawh maw. Khangno makaite in ah den ciangin ah hong pai kawikawi ding a, thungetna hong neihsak ding hi. Khangno makaite in thungetna hong neihsak ding siate hi zongin ah, khangno makaite in gente bangin ah hih dan thu hong ngetsak le zong no zong amau na ngetsak ding maw. Khat le khat thu kingetsak ding, khangno makaite hong vak phei ding maw. In ah i suaktat le zong a mai lam ah i paito ding a, khangno makaite in ah thu deihtakin ah 2021 sungah Topa hoihna khangno sungah nasemte i nasepna sangkahte i sangkahna a pongman in ah sanini vai thupi om kei nak le vai tuamtuam om kei nak le zong Topa min a phat ziahziah khangnote hi ngiat ding. Be the example hi ngiat ding. Halleluiah. Topa dingin ah maipha mite a dingin ah, mite etteh tang hi ngiat dingin ah khangno makaite zong thu ngetsak ding, no zong thu na ngetsak ngiat ding uh teh. Amen. In ah kipan pah ziahziah ni le. Halleluiah. Khangno makaite vak suk un la, a hi thei bangin ah mite khut ah Topa hong letsak vo. Amen. Halleluiah. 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 Hih a tungah zong khangnote makaite khat nong kahtoh nading un maw. A tungah zong thu ngetsak vo. Halleluiah. Oh, khangno makaite sungah Topa nopna te. Oh, khangnote sungah Topa lawpna revival. Oh, be example a cih Topa nangmah etteh tak ka hih theih nading un ah khangnote sungah revival hong tungsak inla, oh, suahtakna suakta lo mite in, nangmah thu sungah suakta lo mite suahtakna hong pia in aw Jesu aw, nangmah kong liansak hi Topa. Nang lo hi thei kei ung ei, hih leitung in ah Topa. Hih leitung in ah sianlam man aw in ah, hih leitung in ah, oh, lungdam suahtakna om kei. Nangmah thu sung bek ah suahtakna om zaw hi. Halleluiah, amen, amen. Halleluiah, amen, amen, halleluiah. Amen. Praise Him. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, nangma min kong liansak uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, khangno service, khangno hunte ah nuam, khangno hun service te a nop ding kua teng ut i hia le guai? Amen. Nang le kei ut hi hang. Topa ompihna, Topa ompihna, no suan ai zong Topa Kha Siangtho kibuakna i deih hia le guai? Amen. Tuni khangno masa, khangno service masa i ciangin ah kum tawntungah Topa ompihna i ngah theih nadingin ei mahmah i kipumkhat kul hi. Amen. Sepna zong kipumkhat ding hi hang. Phatna zong kipumkhat ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah a mailam ah zong i vekpi in ah i phatkhop ding kong ngen nuam hi. Khut kilen in ah Pasian maipha zong kawm lai ding hi hang. Ama hehpihna hong paito vo guai. Worship te hi tak a din uh hang ko, a makai ci zong hi tuan lo. Pasian a kibia khawm hi. Halleluiah. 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 Tukum makaite in hong tel Lai Siangtho mahmah khat vei kong sim kawm lai ding a. Den ciang zong makaite in a siang takin a hoih tang gen lai in cin. Timote masa a lian 4 a neu 12na. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona thu-um mite etteh dingin na om in. Halleluiah. A Mang lai-in a tomin a khangno makaite hong lakna, be the example hi ngiat ding hi. Halleluiah. Min nang muh le, oh, hia pan Pasian phat e in cih nak le, datkhau bang le a ki direct a, bang a kilawh ziahziah ding a. Tua i kilawh, mite i lawh theih nadingin ah koi teng pan i kipat kul ei a, i biakinn pan i kipat kul hi. Halleluiah. Topa ompihna, Topa nangman hong ompih in ci-in ah, tuni a kipan ah hong ompih in, ka khangno hun nei lai ding, hong pai lai ding hunte ah zong nangman lasa dingte, hun zang dingte, aw phatna biakpiakna, musician-te, media-te a kipan, online pan kikhawmte a kipan nangma ompihna hong musak in ci-in ah, Topa tua Kha Siangtho sapna nei ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Kiko in ah Topa min phatnawi ziahziah ni, sam ziahziah ni. Halleluiah, praise the Lord. Oh, nangmah hih munah kong sam hi Kha Siangtho. Nangman mun hong la inla, hih munah mun hong la in. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, nangmah Kha Siangtho hih munah nangmah kong sam hi. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. Amen, amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Siapa, Sia Michael hong pai hen la, deihtakin ah a khupna dan, thupha piakna i zong hong neihsak hen maw. I khangno service masa pen ahi teh. Halleluiah, Topa na hehpihna a thakin kong phat uh hi. Tuni na lamdangin Topa, tuni le 21 Topa nong galkahsak cidam le lungdam takin khangno service a khatveina hun nong ngahsakna tung lungdam thu kong ko hi. Hong pai thei na tate tungah na vangliatna thak tung ta hen. Nangmah sungah cihtakna, thumanna le Topa aw, mi tampi takte nuntak suah thei dingin na tate nangman hong zang ngiat inla, praise and worship te zong, media lam ahi zongin, tunin Topa Pasian ka sepna ka bawlnate uah na Kha Siangtho nong kituahpih, nong gualzawhpih nang hih sungah Topa tunin na tate hong pai thei lo na tate mahmah zong a diakin khangnote a omna tekah nangman hong kem inla, biakinn sungah nuamsa ding, biakpiakna nuamsa dingin, nangma thu sungah Topa nungta ngiat ding, na huang sung bekah om nuam a sa ding khangnote Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat hi. Ka hunte uh Topa nangman a kipat a kipan Topa nong gualzawhpih a thupha nong piaksak dingin Nazareth khuami Jesu na min siangtho a thakin na khut ah kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah, Topa min otna tawh pahtawi ni. Khangno sungah ka cih nawk leh Jesu lian bel ta hen tua, sagih vei awk ziahziah lai ni maw. Amen. Khangno sungah Jesu lian bel ta hen. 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 Amen. Tua Jesu pahtawina khut beng tawh pahtawi ziahziah lai ni. Amen. Galhang Jesu hi. Amen. Halleluiah. Topa min pahtawi. Oh, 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 oh. Yeah. Tua hun kikhelin, hui nun Topa min pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Sanggamte, tu laitak leitung thupiangte le khuamial in mawng eng tua galhang Jesu tawh kalsuan hi. Amen. Oh, i lang hong bang. I lang hong bang, galhang kim lo ni. Khuamial thupi dawhang lau kei ni. Ei lang hong bang mah tuan huai ni. Guallel ngei lo ni. Khua hunte. Khua hun kikhel, huihnusia kidang zong, nong itna kipin kikhel ngei kei. Mualte kiling, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo. Hey, halleluiah. Mangthang ngei lo ni. Lang hong bang. Lang hong bang, galhang kim lo ni. Khuamial thupi dawhang lau kei ni. Amen. Ei lang hong bang mah tuan huai ni. Guallel ngei lo. I lang hong bang. I lang hong bang, galhang kim lo ni. Amen. Khuamial thupi dawhang lau kei ni. Halleluiah. Ei lang hong bang mah tuan huai ni. Guallel ngei lo. Khat vei la lungsim takin Topa min pahtawi ziahziah ni. Amen. Khua hun kikhel ni, huihnusia kidang zong, nong itna tuni zan in khel ngei lo Jesu. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo. Mangthang ngei lo. I lang hong bang, galhang kim lo ni. Khuamial thupi dawhang lau kei ni. Ei lang hong bang mah tuan huai ni. Guallel ngei lo. I lang hong bang. I lang hong bang, galhang kim lo ni. Khuamial thupi dawhang lau kei ni. Ei lang hong bang mah tuan huai ni. Guallel ngei lo ni. Lau ngei lo, tua Jesu in, halleluiah. Lau ngei lo, lel ngei lo. Topa min khut teng lam tawh, Topa min pahtawi ziahziah ni, halleluiah. A hangsan, tua hangsan Jesu, halleluiah. Covid-19 te a lau ve lo tua Jesu, amen. Van le lei a bawl tua Jesu Pasian, amen. Hangsan, lau ngei lo. Lau ngei lo, lel ngei lo, a galhang Jesu, sihna tuancil in na gualzopa. Hey, halleluiah. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh nang a ding pai lo. Lau ngei lo, pahtawi ziahziah. Topa Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian ngen zo hi lo. Bang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh na vanglian pen Jesu, van le lei khempeuh hi. Na min hong phat hi. Amen. Nang hong pia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lian kizem zo, na lam khutte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Pasian, halleluiah, Topa Pasian. Topa Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian ngen zo hi lo. Bang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo. Sanggamte, Topa hih theihna kiciamtan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak ka hunte lungngai lo ding a, tua Jesu vangliatna hih theihna ngaihsun ding a. Amen. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh na vanglian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lian kizem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nangman na uk hi, Topa. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate, ka ngaihsutna, Topa, ka vai khempeuh nangmah kong ap zaw hi. Nangman tavuan hong la hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong hi. Leitung khempeuh upna tawh susia dia lai ni, sanggamte. Amen. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong hi. Van le lei khempeuh in, hey! Na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lian kizem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah, amen, amen. Nang a ding Topa, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Huihpi tuihual tungah thuneipa nangmah Jesu na hi. Ka mailam ngaihsutna tawh nangmah kong ap zo Jesu. Halleluiah. Amen, amen. Praise the Lord. Topa min, tua Topa ngaihsun a, tua Jesu ngaihsun a, a vanglian a hih theihnate ngaihsun a. Halleluiah. Oh. Topa, khang le tuate nong nawk ziahziah hi gam. I gamte, i veng i pam ah tuipi tuihuang tua Jesu lo bawk kingah Topa aw, nangmah i mun ah nangmah hong pi uh hi. Halleluiah, amen. Na khanuai ah khat i sa lai. Kei hong sel in aw Jesu aw. Kei hong sel in. Nangma thu sung na Topa, tawldam zo ding na Topa kote. Na vangliatna Sanggamte, tua Topa sam lai ni, i suahtak bangin a hopih ziahziah ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, Jesu aw, nangmah hong ngai zong ngei Topa. Halleluiah. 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 Yeah. Jesu aw, nangmah hi Topa. Oh, halleluiah, ka nuntakna ka Pa vangliatnate, nate hong nawk ziahziah Topa, nang lo hi thei kei ung ei. Nang lo hi thei kei ung ei. Nang lo hi thei kei ung ei. Halleluiah. Oh, praise, halleluiah, amen. Halleluiah. Hong khang in, van hong in ciang. Lauhuai huihpi kheng i leng khawm ding. Dahna tuihualte tungtun ei Pa. Pasian kong nei man om hi, hian ni. hong khang in, pan hong nin ciang. Lauhuai huihpite ka leng to ding, tua Jesu Pasian. Halleluiah. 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 Pasian kongte, huihpi tuihualte, keng i nei leng ding tua Jesu. Halleluiah. Huihpi tuihual. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Halleluiah. Oh, nangmah kong liansak. Halleluiah, halleluiah. Sanggamte, hih lai-ah bang dia kei hong hopih hiam cih tu mahmah in ah, huihpi tuihualte tawh leng khawm cih ciangin ah, tu laitak i thi ni, tu laitak i dinmun, tu laitak in khuahun piangte, tuate mangngilh zo, tuate tungah Pasian amah tawh kithuahkhawmna hi. Halleluiah. Tuate tungah ama min phat zawhna, tuate tungah lungdam ko zawhna, tuate tungah lungnopna ngahna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun sanggamte, nu le pa, siate zongin a khangno kong matik, i haksatna, i tuihualpite kibang lo ding hi. Hong nawk dan kibang lo ding hi. Pawlkhat in na veilam pan hong nawk ding a, pawlkhat na taklam pan hong nawk ding a, pawlkhat in a media tungtawn hong nawk ding a, pawlkhat na innkuan sung tungtawn hong nawk ding hi. Pawlkhat in na lawmte tung pan hong nawk ding hi. Pawlkhat in na i pawlpi sung mahmah pan zetna in nawk ding a, a hiang tua Jesu tawh tua tuihualte, a lauhuaite tungah lengto dingte hi hang. Amen. Halleluiah. I masuan, i kalsuan ding, i nawk lai ding hunte zong tuihual haksatnate in hong nawk kha mah ding. Hang tua Jesu lianbelsak ding. Amen. Halleluiah. Tua Jesu aw, nangmah kong sam hi. Halleluiah. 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 Amen. Sanggamte, tua tuihual in hong nawk ciang, tua, aw, vangingte hong gin ciangin ah, kuamah nang huh thei lo hi. Na muan pen na nu'n zong huh thei lo a, na muan pen na pa'n zong huh thei lo hi. Na lawm penpen zong huh thei lo a, tua Jesu nang huh thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Huihpi tuihual, tuipi hong khang in, van hong in ciang, lauhuai huihpite in leng khawm ni. In Jesus' name, hallelujah. Jesu min tawh leng khawm ni. Amen. Hallelujah. Amen. Pasian kong man om hi, ciat ni. Pasian kong man om hi. Topa aw, lungdam nangmah in tuni youth service nangmah in, tuni la 21 dongah nangmah in Topa phatna, nangmah in Lai Siangtho simnate hi ta leh Topa phatna biakpiaknate tuni in ah ka lasakte uh in ah Topa kote nangmah tawh Topa nong ompihnate tuni in ah mu ka hih man ka lungdam hi. Den ciangin ah Topa hun tomno zatna hi na leh aw lasakna hi zongin ah Topa, ya ka siapa uh siapipa Topa, aw nangmah in Topa kammalte ko khangnote a ding ahi kipan, online pan ngen ding ahi zong nu le pa hih tangah kikhawm khempeuhte a dingin ah nangmah tawh Topa nong hopihna aw khum uh teng suaksak, nong hopihna aw nem teng suaksak in Topa. Ka kim ka pam uah Topa aw tampi tak om hi. Thu tampi tak om hi. Nangmah hopihna bek za nuam ta ung ei. Halleluiah, halleluiah. Nangmah ompihna bek kisa, nangmah hopihna bek za nuam ung. Nangmah tawh ka paisuk ka paito mah paikhawm nuam. Tuni ciang phatnate nong ompih lungdam. Hun le vai khempeuh na zia le tong bangin ah nong makaih ding uh ding Jesu na min thu kong ngen uh hi. Amen. Topa khut beng Topa tawi ni. Amen. Halleluiah. Nuam i sa hia? Topa phat a nuam i sak kei bel vantung ah zong haksa ding ahi ciang mate. Nuamsa tek ding nong lamen ing. Ina Tukum khangno kikhop a vei khatna hi na, Lai Siangtho mun khat hong sim masa phot ning. Late nambat 42, tang 1na. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, Pasian aw. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen tha ka ngah mahmah, biakinn lunggulh na lungsim khangnote sungah hong om semsem nading bek tham loin tu hun siatna kawmkalah ei Pasian phatphat ding cih loh i lungsimah a dangte om kei leh cih ka lungsimah hong om mahmah na, hoih ka sak mahmah na hi cih hong gen masa ing, hong puah nawn dah ning in ah, hunte ban a zomto ni in ah, hun tomno sam masa phot ni, hun tomno, khangno makaipipa Tang Biak Sang samto hi pa ni le. Ina tam buak zezen ni. Halleluiah. Hong sam pah ina a zong tampi tak ka ging pak lo kai cia, lungdam ei, tuni hong kikhawm khempeuh na vekpi uh tungah, 2021 maw, khangno hunte a kipatna hong neihsak manin ah Pasian tungah lungdam i ko hi. Thu masa in ah pawlkhat kong gen ding pen, tuni hong kikhawm khempeuh, siate zong, nu le pa zong in ah khangnote i vekpi in ah, thupha Pasian in a zah tampi, na hoih lam hi zongin, sepna lam hi zongin ah, pilna lam hi zongin ah tampi thupha hong pia lai ta hen ci hong gen ing. Tua khit ciangin tuni pen a kum thak i hih manin ah, tawmkhat kimeihsetna nei phot ni na maw. Hehpihna tawh, 2019 le 20 a sem makai teng hong ding phot leh, hong ding pak uh leh, Maman tawh, Sawn Cing tawh, Khai No, Pau No, Sa na, lungdam ei, amau teng pen a sem nawn lo zong om, a sem lai zong om, tua teng pen a sem nawn lote tua lungdamna hong ko ing hi pan maw. Kei bang kicinna om lo in ah, a yang amau tampi hong huh maw. Tua hong gen masa nuam ing, tua hi ciangin ah, a thak teng pen hong gen, hong kimeihset kik ning in ah, kei pen president mah hi in ah, Khai No pen lai-at mah hi in ah, Sum Kem pen Khai Pu maw, chairman pa. Tua pa treasurer pen Kam Lun hi in ah, tua khit ciang Sa San pen auditor mah hi. Tua pen khangno pawlkhatte in ah, khik i gen phatphat kei leh khangno pawlkhatte a makai zong a thei lo om e. Kikhawm in ah, gen a sumpi khawng i don ciang a sum khawng a ap ding a thei lo om lai in a maw, khangno sungah. Tua pen i theih mahmah ding, sum vai le sum kemte kiang khawng ah ki-ap ding cih khangnote kiangah kong gen nop man a, tua hong introduce kik hing cih kong gen ing. Tua khit ciang khangno vai hong gen lai ning in ah, pawlpi bylaw bangin ah kum 15 tungsiah pen khangno member kila i cih pen, tukum pen mi li om hi in ah, tua tengah a pa kha lo om leh zong gen kik un. Ngaihmawi tawh, Siansang tawh, Zalian tawh, Lamsen tawh hi in ah, amau khutbetna tawh mang ni ei. Amau zong feel welcome na ding in ah, khangno pihte zong maw, welcome siam ni in ah, tua hi ciang a nu le pate zong, amau a thak ahih man, freshman ahih manin ah, tampi tak huhna kisam ahih manin ah, nu le pa ahi zongin ah, khangno hi khinten panpih ciat ni cih tawh hong gen lai ing. Ok, tua khit ciang Bible, Lai Siangtho bulphuh hong sim pha kik ning in ah, Timothy masa a lian 4 a neu 12. A thulu pen be example hi in ah, ei pau in limpha maw. Ei pau in limpha. Tua pen khangno lai na hihna tawh thu tawh, thu hangin mite simmawh ding om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah thu um mite etteh ding na om in, cih tua hi in ah, a vekpi in kim mai, gengen kul kei, kim mai in ah, tua pen, tua khangno member ten i zuih, i hih theih zawh pen in maw, i zuih ding in ah tua kithapia hi ni. Lungdam ei, tampi tak hong gen khin in ah, ka short speech ding a kipanpan hi pan ning in ah, tuni pen, Lai Siangtho ka tua tuni ka short speech ding, a Lai Siangtho hong sim masa ning in ah, tua pen Paunak a lian 16 a neu 3. Paunak a lian 16 a neu 3. Na geelna khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi, cih hi ei. Tua pen Paunak sung pen a khangno sungah kisim in ah, i sim ciang, i phawk kha tam maw? Paunak sungah pilna zong kilim gen mahmah, thumanna zong kilim gen mahmah, nu le pa mawhna zong kigen mahmah. Tua khit ciang ze-etna tuamtuam, kampau mukpau, tua pen a khangno bek hi lo, mipi a kuamah ciat in pen i zuih zawh ding cih pen hoih sa mahmah ing. I sim ciang khat veivei hat ah zel in ah, khat veivei ciang pen thuk thei mahmah a maw. Tua pen i sim ciang mawk sim ziau lo in ah, ngaihsun takpi tawh i sim nading zong, tua zong kigen phapha ing zong, tua ka Lai Siangtho bulphuh zong khangnote a dia ka lungsim sungah ka phawk vat hi in ah, nung hun ka kiseh laitak uh a, ka gen ding ngaihsun sun in ah, bang ka gen tam ci in ah, ka gen laitak a, ka ngaihsut laitak a, khatvei ciang khangno hihna tawh ei le kei, bangci dia kihisak, kitheisak, kihatsak ci ni, kihihsak theihna om e. Tua pen khatvei ciang ei le ei kihihsak in ah, khatvei ciang tua pen Pasian zong kimangngilh thei. Biakinn a ding a, kei tuni Lai Siangtho khat bang a ka phawk kiau khat pen, a min deih luatna cih pen phawk kha e. Ta za kha, ciamteh kha in ah, khatvei ciang kei zong ka sepna ka hihsak, ka kihihsak kha lo tam cih pen kiphawk, kei bang kisit den e. Tua pen kei min deih luatna ka sep ding pen kei ut vet lo e. A diakdiak hi Pasian nasepna maw. Tua pen khatvei ciang ka tua a ka feel, kei le kei kithei mang, kithei kha lo in ah, ka tua cih khak ding bang a lau liang e. Ei le kei kithei kha lo in ah, tua nangawn ei kihisak kha thei e. I kihisak lam en kithei lo e. Tua zong om thei in ah, tua pen i kisit tawntung ding cih pen ka mangngilh kei ni. Tua hang, tua dan nam tua ka deihna ka hong tel hi in ah. Nunga Sia Suan in ah, Discovery Channel gengen e. Kei zong uk mahmah e. Discovery Channel pen hoih ka sakna a dang hi lo in ah, tua khong follow leng amau leitungah na ganhing nam a tam dan ci khong, i muh ngei lo ganhing bek hi lo, tui khong, mual khong maw, nature i a hoihna maw, om e. Tua pen, tua en en leng maw, ganhingte tung pan zong tampi tak teng khan zak kila thei hi ei. Kha gentehna, muvanlai pen a tamzaw in ah kigentehna, muvanlai pen tha hatna le, banga le sang le nai ca min a sang dinmun a cih dan a kila in ah, nunga Facebook sungah mi khat i share khat ka muh pen, muvanlai khat lengleng e. En leng zong tu zong muvanlai khat a lengleng pen, a leng a tamzaw vasa a gei a leng nawn lo pa e. Ahi a, a gei a, a va ak khat om zel e, ve khat na mu ngei tam uh. Muvanlai bang lengleng, va ak in ah, zuizui in ah, susu thei e. Tua pen, a yang, muvanlai in ah phamawh don lo in ah, ama i leng pai nading mun, ama hih ding sem in ah, tua i hong nawngkaisak pen koih lele, phamawh thusim lo. Ama hih ding hih, ama i pai nading a pai, ama i a focus khat maw. Tua pen limtaka pai in ah, tua pen ama i tumna pai. Tua pen thupi, tua example hoih sa ing. Tua pen a Lai Siangtho sungah zong om in ah, Paunak a lian 4 a neu 25 sungah hih tengah ei lai tawh hoihsak hoih kei in ah, kisuanna nei het loin om liuliau inla, maizumna kei, maizumna nei loin om hi in ci-in ah, ei lai-ah kiphatsak tuaksa peuhmah a ken a at dan uh. A yang Mang lai-ah pen maw, let your eyes look directly ahead ci-in ah, a thupi hoihsa, na mit tawh na maitang en, na paina ding en in, hi ngiat e maw. Tua pa, let your gaze be fixed straight in front of you. Nang i na mai pen sal gige in ci a. Mang lai-ah pen thuk zaw in ah, tua pen i paina ding ah en, muvanlai dan in maw, i paina ding, i hihna ding ah en gige a, pai a, sem ding cih pen tua Lai Siangtho ka deihna mun hi. Tua pen khangnote sungah zong tua zong kong thapiak nopna hi. Tua khit ciangin ganhing nam khat tawh genteh leuleu in ah, mix, neu tunga tangthu i zak ngei khat, miksi le kauphe a za ngei lo om kei ni mate. Miksi pen na bang a le khuakhal hun na hi na. Summer hun ah amau an tawi, an la lai na, winter ciangin, phalbi ciangin dia amau an kholkhol e, miksi ten. Tua pen a kauphe na tua ci lo na ama i, tua dan khol thei lo na ama i hun an ne ne maw mate. Tua pen a za ngei lo om kei ni na, tua pen miksi i na khat pen hong gen ing a, miksi pen amau na semsem hi zaw. Amau a research te a le ci, ihmu ngei lo a miksi, ihmu lo. Miksi te ihmu lo ci a. Na theih kei uh le a kumpinu pen bel kum 17 bang a hing om e. A yang a nasem i, a dangte bel kum 2 ci khawng bek hing in a. A yang ihmu ngei lo e amau. A semsem ci e. Miksi kha, bang a le army ant ka ci, miksi zong nam tam mahmah e maw. Tua khat bang lamdang mahmah e, amau hon pai ngeingai in a, buk zong nei lo. A buk uh pen amau le amau kilam e. Na mu ngei ta mu thei khang. Amau le amau a khe khawng kisom in a maw. A tua pen a inn lam ten inn lam e. An zong di ten amau zong e. Kuamah sawl hi tuan lo e amau. An zong ten zong pai huanhuan. Leilak a gam sungah kha khat te a inn buk dia amau le amau kilam in a mun khat a om cip. Tua pen kal nih ta om. Tua pa a inn uh kisuan leuleu. Tua pen lamdang mahmah e. Hon a million, a million a pai hon hon a kuamah sawl lai lo e maw. Nasep hanciam mahmah in a. Tua tawh kizui in a Lai Siangtho khat hong sim ning in a, Thessalonica nihna a lian 3 a neu 10. Na a sem nuam lo mi peuhmah in an na nesak kei un, ci-in ka hong gen uh hi. Hih bangin ka thu kong genna uh pen hoihtakin lamin a, lam, lakah mi pawlkhat in thadah in na sem nuam lo uh a, midangte nasepna va nawngkai kaisak sop hi. Ci-in a hih pen a sawltakte, a ka upmawhna sawltakte a khualzinna, a gospel paina a thugen hi tuak in a. A yang hih pen amau bel nasepna ci-in a, hih bel nasepna hi tuan lo. Kei deihna pen hia worship a i pau henna hi zong a. Tua khit ciang a, bang a le khangno makaite na hi kei zaw board makaite na tua na sem o, tua nong hihsak o ung cih ahi na leng e. A vekpi a pen khava sak e maw. Tua ca i hihte, i hih theih nang ci ni. I thadah loh nang, i sep tangtang nang. Ci taktak a i sep nang tua pen ka deihna bulpi hi cih tua hong gen ing. Tua khit ciang a tawpna pen, a tawpna tua teng khit ciang a, bang kisam hiam cih leh kiniamkhiat ding kisam leuleu in a, tua pen, hih zong ei lai tua hoih sa lo keng in a. Hih Hih pen Paunak a lian 11 a neu 2 hi in ah. Paunak a lian 11 a neu 2 hi in ah, tua tengah pen ka hoihsakna lian bek hong ci zo ning in ah, kiniamkhiatna in pilna hi ci a maw. Tua ciang a kiniamkhiat, hih dena dana nasep hanciam ding. Tua khit ciangah i paina ah limtaka pai tintan ding in ah kiniamkhiat ding hi leng tua pen, tua khit ciang Pasian lampi ah zong maw, kiap zo hi leng na tangtung ding in ah gol zo ding hi hang cih tua. Tua teng hi, a kitel kei leh hong maisak un la. A kitel kei leh personal zong kidong thei hi cih tua hi, lungdam ei. Amen. Thai ngai hia? Gen theihna khang pai mate. Sampah kha kei leng mang bel kikhial zaw ding dan hi tuak ei. Ina tukum pen a pat cilna mah a tuam nang deuh a kong paipih. Ci mah i leng. Hih pen tua dan hi ci nai lo na kei hoihsak dan a ka sap maw. Khangnoten tua dan in hih ni cih dong hi kei ina. Kei ngaihsutna hunpi le sawt pen kinai sa lua e. Thukilna bang cia, thukilna pen kinai sa lua e, khatkhatte kia-na thei e. Tua hi cia mo khatkhatte ama hun tomnote bang kiging mahmah le lei cia worship khit ciang le deihtaka kigingte hih suk vat lian le ci dan khat a ka ngaihsutna ka sap pah hi cih tua. Hong gen kik ing le kitel kei le la cih hi en la. Tun sum neihsa kaihkhopna nei ni na, sum piap dingin ah Kamlun hong dongsak dingin ah Gelkim le Khawlno. Tua sungin ah la hong sa dingin ah Sasan. Tua teng a samto hi pah ni le. Sumpi ap ni le mit sini. Topa aw, tuni khangno hun masa 2021 kum sungin na deihna nong le nong na hoihsak dan in nong zang theihna ding thu kong ngen hi. Hih sumpite nang tungah kong ap uh hi. Jesu min suangin thu kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Guai, nuamsa lo hia leh. Halleluiah. Kei bel nuamsa mahmah ing ei, Topa min phat nang nei ning inah. Tukum sung inah Topa tawh kikholh nuamsa ngiat ding hang. Amen. Tua message hi, nang tawh kikholh nuam hi cih maw. Nasia mahmah ei. Ina tun a ban a zom pah ni na, thuzaksakna. Amah na ciapteh dih lam mai ciang maw nunung lam kikoih hi ei. Thuzaksakna khaino sam to hi pah ni le. Halleluiah. Hih ci banga kikhop bel a kikhak ahi lo hang, tu sung i pawi teng tawh zong, December kha sung khawng Pasian thupha tawh cin i kikhop lo zong, i khop sawm veve hang, lem lo veve maw. Ina pawi vai khawng zong ina December teng tawh cin a tuna kipat kik thei man a lungdam hang. Ina, masa ina 2021 sung, khangnote i gelnate a ki-update teng sim ning. A khatveina khangno bup meeting a ni January 23, 2021, a mun biakinn, a hun nai 6 pan. Thubulphuh, be the example, limpha. Khangno lai na ina thute hangin mite simmawh dingin a om kei inla, kampauna, gamtatna, upna le siangthona ah thu um mite etteh thei dingin na om in. Timote masa lian 4 a neu 12. Ina kipat nadingin gingno thungetna tawh kipan hi. Agenda le thukhensatnate hong sim ning. A khatna, hehnep vai etkikna. Khangno min tawh hehnep tutpihna pen khangno sung ah hong nusiam le hun khatvei nek le dawn, pakkual khat, ladawng khat tawh kihehnem ding hi. Khangno sung pan a nu le a pa le a sanggamte hong nusiam le hun khat le nek le dawn tawh kihehnem ding hi. Khangno sung pan zato zan khat a lumam le 100 tawh kiveh ding hi. Mopawi khangno sungah zi le pasal a nei a om le mi khat 115 tawh kilungdampihna kipia ding hi. Khangno sungah mi 200. Ci ai pai. Ciangin ah khangno sungah mopawi a om ciang gei kimawl nawn lo ding a, mopawi nitak khangnote tutpihna nek le dawn pen inntekten tawh hon la ding hi. Ina, ciangin ah TN Zomi sung khangno sungah hong nusiam le pakkual khat tawh dahpihna kikha ding hi. Meeting kah pen mi 23. Ina hi, etkikna hi a tuna, agenda teng sim ning. Maya cina MAYA hi na hi. Maya. Maya hi na, tua pen khangnote deihtakin ah tua Maya deihtak tha kipia ding hi. Maya cih pen Myanmar Apostolic Youth America hi. A nihna suhbu. Suhbu pen li vei mah kidong dingin hoih kisa hi. Makaite in hong vaihawm ding hi. Ciangin ah youth service, youth service pongman kikhawm ding hi. Birthday celebration. Birthday celebration om lo phot ding a, a bawl nuam om le khangnote in kibawlpih ding hi. Mother's Day le Father's Day. Nu ni pa ni drama nasiatakin kibawl ding hi. Drama hong vansak dingin Sang Bawi le Siam Muana Lianpi tawh kiseh hi. Picnic, picnic pai dingin hoih kisa hi. Security. Sunday, Saturday pen biaksang in hong van ding hi. A kisap dungzui in hong seh ding hi. Ciangin ah kuana Advent Banner Group. Pawlpi pawi thupite hong zemsak dingin Siam Kam Lun le Theuhtheuh in tavuan hong la ding hi. English service, English service pen zoptoh dingin hoih kisa hi. Summer planning cin ah, summer planning sungah a tam, tampi tak zom in ah a thupi deuh ahi pen NAYC. Nasiatakin kipai ding hi, a hun tun ciangin ah kigelto ding hi. PYD group song, la lam hong makaih dingin Nang Tuang Muana Lianpi tawh kiseh hi. Kha khat a nih vei sinzawh dingin kigel, kihanciam ding hi. Thungetkhopna, a hih theih zah in kihanciam ding hi. Youth home visiting. Sutno le, Sutno Oneness le Daniel in hong van ding hi. Social activity a ding van lei ding. Mailamah kigup to ding hoih kisa hi. Youth service system, new system tawh service kipan la mahmah ding hi. Ina ciangin ah 2021 le 2022 sungah vision khat kinei hi. Tua pen 2021 le 2020 sung ZPC album nei zawh ding kihanciam ding hi. Tua hi na, tua ni pen i vek a pawlpi ahi zong khangnote in tha i lak ding kawmkal ah tua ni na sum mimal in a piakkhiatnate zong sim beh ning. Biaksang 300, Khaino 300, Khaipu 200, Kamlun 200, Sasan 200, Sangbawi 200, Nangtuang 200, Theuhtheuh 200, Siam 200, Kimboih 100, Maman 250, Sawncing 100, Pauno 150, Khantung 100, Biaktung 50, Piangtawng 20, Lianpi 100, Gingno 50, Gelkim 10, Khawlno 15, Ngaihsan 44, Daniel 50, Kimlek 200. Ina tua teng a gawm 3239. Ina tua lo, khangno sung pan ahi zongin ah, hih pen khangno bek kigen phot maw, khangno sung pan hong pia nuamte hiah kipia thei lai hi cih. Ina sum pen Kamlun tungah kipia ding hi. Ciangin ah hun zawh lungdam kohna nangtawng thungetna tawh kipan hi. Ina tua teng hun zawh lungdam kohna nangtawng thungetna tawh kikhak hi. Okay. Ina tua teng meeting ina ciang den a, hih album pen tawm khat ken kong behlap nop ah. Tun pen mailam ah pen hih album ahi zongin ah, i worship khawng ciang pen ei teng, ei mahmah in ah la phuak phuak zehzeh ding. Nunglam bang siam ai keng la phuak khat vei phuak in ah, tua pen kisak hi maw. Ina tua bang, tun gen tua mai pawl sungah la khawng phuak ding in ah, i ciang a hiah leader hiah unau tua zong Sasan, Theuhtheuhte zong in ah, amau tawh no sin ding in ah, tua ciang amau ngah ciang a hiah worship khawng sa ziahziah ding cih, en zong hiah text sa ziahziah ding. Tua pen thupi sa mahmah ing. In tua deihtak mailam ah zong pawlpi sungah zong hih album pen khangnote bekin zo lo ding ciangin ah pawlpi in zong deihtak tha i pan, nong panpih nading ah ngen masa ing, ngen ung. Ciangin ah thuzaksak nang nei ning. Maikal Saturday Zomi Nam Ni ahih manin ah kikhawm lo ding hi. Ci hi in ah, Zomi Nam Ni ah zong ei teng mah in deihtak tha la dingin ah hanciam ding hi hang. Ciangin ah, a nihna, social media pen khangno sungah Viber a zang pen 2000 nuai lam tengin zangin maw. Ina a tunglam pen zang khol lo zaw ahih manin ah, social media pen Viber ahi zong, Facebook ahi zong, Instagram pen a thum in ah group nei ding hoih kisa in ah tua tengah information le tua teng kikhak dingin ah no koi in a tut penpen uh tawh contact ding hi hang ci. Tua ahi zongin ah khangnote in zong na lawmte uh tua sungah group zong kibawl khin ah na kihel nai kei vua le zong, na lawmte khia dongin ah kihetsak le uh cin ci. Tua zong kizak hi hang. Ina ciangin ah hun kialna pen kha 2 kha 27, 2021. Hun uk Niang San, hun tomno Sawn Cing, lasa Daniel Muang, Daniel, hunpi Sia Suan. Tua teng hi, Topa'n thupha piaksak ta hen. Ciamteh thei a. Manghilh a le kidong pahpah lel ni maw. Te pawl thupi ahi cianga. Ina a manghilh a ka zak uh cin ina gospel zong kipai dih hi cih tua zabat kei veng aw denga. Tua zong om lai e. Ina 21 le 22 pen deihtaka vai kigel mahmah hi cih khangnote bang nunga meeting sungah bang upna kamciam ahi lo maw, upna kamciam kinei ziahziah na 3000 bang kingah ziau cih pen nasia mahmah hi. Topa dingin nasem nuamte hiang cih kidang mahmah hi. Halleluiah. Ina khangno bek hi lo, pawlpi sung pan zong a pia nuamte zong kingah hi. Piakkhiatna i cak i let khan pek ka nei zong a sawm no neih zahzah tawh hong pauan un cih tua hong huhna nget beh lai ing cih. Hi la a banah tuni a masa ni ahih cianga lasa nuam, lungdam ko nuam khawng i om vat dia. Free mahmah ei. I om leng dingto lel vo maw? Om kei leh zong hoih sem. Hunpi lamah paito ni na, siapa, Sia Michael. Aman a tawp dong, hun khak dong a hong sem, hong la to leh cih. Amah ap to hi pah ni le. Lungdam ei le Khaipu. Tuni kum 2021 khangno kikhop thupi tak mai zang thei dia Topa gualzawhna hong pia i Topa Jesu Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Note lakah din ding ka ngaklah mahmah a, kong tun ciangin ah ka tha zong khat veivei hat loh hun om zel. Himah taleh Topan thahatna hong pian tu sun bang bel kinak in luai in ah ka kilakial ding khawng dan ka hih leh bang lo khat om gawp in ah Pasian thupha hong pia in ah cidam in ah hun hoih takte hong ngahsak Topa Jesu Pasian minthanna tang ta hen. Tuni in Topa in ah khangnote sungah zongin pawlpi sungah zong Jesu lian penin koih ding hang. Halleluiah. Jesu bek mah lian pen koih ding hang. I Pasian hi. Eite Pasian pen mite Pasian tawh kibang lo hi. A nungta ngiat, a si a kingaihsun, a si thei lo. Nang na leng hong nuntakpih dia tavuan hong la Topa i neih man Pasian hehpihna phat hang. Den in ah, Khaino hong ci ven la phuak cin, la khawng phuah sawmsawm in i lasakte ngeih lua i cianga Praise and worship lasakte khawng ngeih lua zah ka lungsim sungah hih la mite in hong phuak din, en a taktaka sem ding. Taka sem lian ding. Dam dia ci le damna ngah pah ding. Topa nong zang hi, Topa eite tawh hong ci le eite in a taka na sem ding ka lunggulh mahmah hi. Den sasan le mama nong dingto in ka khualzinna uh pen lawhcing mahmah in kingaihsun ung. Ka pai lamah counseling bawl in ah hih pawlpi sungah a pasal di a kituak thei lo amah le Kawlgam a ciah din Sia Tuan Pun makaih ding. Pasal va zonpih lian ding. Ci, ka lungsim sungah tu khawng hong suak in, amau te ka hong piangthak mahmah hi ve. A ciah, ka ciah lam uh te pen, tu hong zom un cin, mamante, sasante, ko zom nuam nawn lo. Kicing khinsa, halleluiah. Tu dan khawng ko kalsuan maw lungdam ngai mahmah hi. Kei bel ka lungsim sungah, hiah, Kansas khawng a ei pai phei ding ah, ngaknu tangval TMB dim a pai phei ding ah, Tulsa ngaknu tangval te mau TMB dim a hong pai phei ding kituah ding, kikhek ding. Cih khawng ka lungsim sawm in ah, ka cihnopna pen i pawl lo khawng i kitenpih pen vaisa mahmah hi. Tua man tunin i pawl ka gup luat mah hi. Tute i kalsuan dan pen new system pen len cih ta leng ziahziah sa ing. Halleluiah. Pasian i kammalte hong guaksuaksak lo din ka ngaihsun a. Tua man tun dena lai kisak laitakin ah kei ut bang lian a piang leng ut lo mahmah kai ve. Kei ut bang lian a piang leng. Hiah muanliante a tate khawng hong lam takte thang ka ngah mahmah. Amau power nei tek din a tate khawng ciang meide bang leng veve din khawng lut zel di e. Takte siate bang pen hih laitakah hun ka zat nop uh te ko pen mundang pai din ah kha tawh leng vingveng ding khawng a hun zat hun tak ciang hong ding ziau di ci khawng e. Tua ciangin ah Pasian power nasatak a hong pia din ah. Hiah hong lam hat diakte bang cin a khangnote bang thawtuangte pawl pen bel amau leitunga nidanga khenvante mah banga thauhlanzi lam a hat mahmah khawng hi din a kha lam a ta hi ziahziah ding. Muanliante khawng pen nuclear bung letnian kaipi khawng hi ding ci khawng ka lungsim sawm om e. Muan, bang ia hiah bang ia, I Oneness te khawng maw, commando tat bu khawng hi dih ci khawng a tuamtuam om dih, ei pen vangliatna bek tawh na sem ngiat dih. Cin ka ngaihsut takte kha pumpi hi leng ut lua e maw. A yang kha pumpi hi lo i manin ah hoih tak ma kimakaih a thu a kigen ciatciat kisam hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in hih laitak hong paite ka lungsim khempeuh zong hong sung thei lo ding. A yang a khangnote na Lai Siangtho tangtel mah uh tawh a kibang lian man sermon na hong pai ahih manin tu zong ka lungsim hong nuamsak mahmah hi. Khangnote na khangno na uh ah mite simmawh, mite kisimmawhsak kem cih Lai Siangtho thak hi a, Lai Siangtho a masa pen ah, a nihna pen mite simmawh ding na om kem cih hi. Mite simmawh ding a om loh ding. Takte gamtatna, kampauna, kha lamah, sa lamah mite etteh ding in ci hi mawk hi ve. Halleluiah. Mite etteh ding om ding ah Topa in deih hi. Tua man tuni hih laitak hong pai khangnote zongin, nupite zong deihtakin Topa sungah thala nuntakna thakte i ngah theih nin lunggulhhuai ka sa mahmah a. Tua man eite mi tawh a kibang lote i hi hi. Topa pahtawi lam ziahziahte bangteng ka lungsim om hiam cih leh leitungah siatna nasiatak hong tung hi. Hong tung lai dih hi. I kim i pam ah mite gal kikap in deihtak a thauvui thautang tawh a leng ziahziah phial zong ei biakinn sungah nuamsa mahmah Topa pahtawi lam ziahziah dih. Mite gal kikap ziahziah, eite lam ziahziah dih khawng ut ke. Topa sungah thalak dih pen tun tampi tak om lai hi. Tuni hih laitak khangnote hunah hoihtakin tuni-in ah hunte zat toto dih ka lunggulh a, khangnote hun pen tuni-in na maban dih khempeuh teuh tuni-in gen dih. Khangnote hun a gen thei dih in ah hun hoihtakte Topa nong ngahsak man ka lungdam a. Tuni-a kong tangtel pen khangno le Khristian cih hi. Khangno ahi dih in ah Khristian. Khangno le Khristian cih message PYD te a dia tuni-in hun hoihtakte hong ngahsak lungdam huai a, Lai Siangtho simna kong nei dih a. Timote nihna a lian 2 a neu 20 sungah, 26 ciang. A thupi a zat dingte. Inn lian khat peuhpeuh sungah um le beel a nam tuamtuam om hi. Pawlkhatte ngun tawh kibawl a, pawlkhatte kham tawh kibawl a, pawlkhatte sing tawh kibawlin, pawlkhatte tungman tawh kibawl hi. Pawlkhatte thupi diakin zat theih dingin, pawlkhatte nisimah a mawkmawka zat dingin ahi hi ci. 21 ah mi khempeuh a hoih lohna khempeuh panin kikemin siangtho takin a om nak leh na hoih khempeuh a sem dingin Topa tungah ki-apin, a Topa tungah a manpha suak ahih manin thupi diakte le a manpha in kizang ding hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tan ding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, nangma kha tha bek tawh ma tun zo dih hi ung. Ka taksa hat lohnate, ka pil lohna, ka siam lohnate tungtawnin gualzawhna Topa nong piak dih leh gen dih a kilawm bang genin, tuni-in laitak a hong pai na tate zongin, online pana ente khempeuhte in ah nangma thuman thupha ka muh, ka zak, ka tel, ka zat theih nadingun na vangliatna khut tawh nangman nong kem a thupha nong piaksak dingin Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam hi. Hih pawlpi ka khamuan mahmahna khat pen thungetna hi. Thungetna pen pawlkhatte in thu ngenin thu ngen ka amen theih loh om takpi hi. Hih thu khempeuh kong ngen hi, Jesu ka Pasian aw, Jesu aw, a ci hau khawm hi. Tulai sang tu dih ding gen lo hi. Ka min suangin thu na ngen dih uh ci hi. Tua man thu nget takte, hih lai ta praise and worship te zong Jesu min tawh, Jesu min tawh lungdam kong ko, thu kong ngen hi ci hi. Tua ciang Jesu min tawh khempeuh hunte kong ap hi cih khawng ahi zong maw. Tua na sumpi bang i ap takte, na khempeuh Topa nangma deihna mah kizat theih nadingin na kuam Jesu na min siangtho na khut siangtho kong ap hi cih khawng maw. Cih bang dana a hoih no, no zong zang thei uh cin. Nu Niang mang ko thungen den in nak zat siam mahmah se i Nu Niang maw. Thangnopi pen remodel kul nawn lo. A sit mahmah hi ei. Lungdam huai sa ing ei. Tua ciangin tuni-in i khangnote i nuntakna sung mahmah Topa zat theih dingin i om ding ka lunggulh mahmah. PYD cih pen, PYD P pen, Pentecost a tam i hih manin Kha Siangtho tawh kidimte, Kha Siangtho tawh kimakaih dingte, Kha Siangtho kha pana thusuak nei dingte, Kha Siangtho tawh Pasian deihna bang a kalsuan pawlpite cih ahi a. Tunin Kha Siangtho neite, kha deihna bang a kalsuante, Kha Siangtho sawlna bang a na a semte, kha thumangte, Kha Siangtho power a neite, Kha Siangtho tawh kimakaih, Kha Siangtho tawh a nungta ngiatte cihna hi. P cih pen ei a dingin a thupi mahmah, Pentecost a tam ngiat hi. Tua man hihte ka ngaihsut in a tuni-in ah PYD te min thupi ka sa a. Y bang pen hih ciang ka khiat takteh, tun Y khiat takteh, Y pen khangno cihna dan ka ngaihsun, khangno cihna ahi a, youth. A yang ken ka zat lam exit khat i lut takteh zong jail cihna min J I E O I L D maw. Tu na min ah khuadak hun ci dan ahi ve. Khangnote khuadak hun ahi a. Khangnote i kingaihsut hun ahi a. Khangnote bang hia upna lamah kimakaih hun. Nupi pasal suak dih a, tentan i kah hun ahi ve khangnote. Khangno cih takteh uham nai lo. Makaih a hun lai. Nupi papi suak nai lo. Khangno makaih, khangnote pen hih a board ah hong lut thei nai taktak lo. Khangno hun ahi a, i kim le pam et hun mahmah hi cih pen tuni i theih ding zong ka deih hi. Tua man nang pen dak a, khuangai a, koici dan kalsuan sia deih taka na om hun uh a khangnote hun ahi. Tuate ka ngaihsutna tungin, D pen department cih dan khat en cin ei a pen hoih taka nuntakna dry a kihawl hun laitak hi ve. Hawl cih taka hawl a, pantai tung nai lote. Nupi nai lo, papi nai lo. Naupang, khangnote na sang kah lai. A kihawl mawtaw bang a kihawl sa laitak ahi a, target tung nai lote in ah tuni in ah hoih takin kalsuannate ah pansan i lak hun laitak ahi cih pen phawk ding tunin ka deih hi. Khangnote nuntakna sungah a hoih penpen a nuntak theih nadingin bangci dana om ding hiam? A hoih penpen nuntak theih na bangci dana om ding hiam? Cih thu hi kik ding tunin ah khangno cih pen, dena kong gen bang khangham nai lo, no lai, picing taktak nai lo cih hun ah tunin ah deihtakin khangnote aw, biakpiakna lamah nopsakna in hauhna lianpi tak a piangsak hi. Kamdangah sum hauhna lianpi tak piangsak hi ci-in Timote sungah Paul, Timote, Paul in ah na gen hi. Lungkimin Pasian biakna lamah nopsakna in ah hauhna, sum hauhna lianpi tak a piangsak hi ci hi. Hih biakpiakna hoih taka nuamsa a, hih biakinn sungah na kihel den vua, biakpiakna nuamsa a, lamna diannate nuamsa na om vua leh nang pen leitung mahmah hau dia Topa in hong koih ngiat hi. Taksa hau dia hong koih, kha hau dia hong koih ngiat pen Pasian hehpihna phat hi. Ka lung a dam mahmah hi tunin. Note a tom laimai thum bek khawng hi lel bangmah tom mahmah kong lak hi. Tuni laitak hong pai nupi papite zong i hampha hi. Biakinn sung na om uh zong, nung zong hi a, thalsa ka gen a. Biakinn sungah a om dan pen David kumpipa na Kawlgite phialphiate na liang a hazat lianna mun ahi. Ganhingte a om dih na leng haza ahi. Bang hang, biakinn sung thupi a sak luat man hi. Biakinn sungah a om nopsak dan dihte deihtakin Topa sungah tha i lak dih ka lunggulh mahmah. Tuni-in ah biakinn ah lamna diannate Tunin khangnote music tum khawng, hih laitakah music a tumte hampha diak hi uh teh, mite a tawh a kibang lo. Ei huang sunga music tumte, lasate, thungente, biakpiak ma pia, a lamte, tunin Topan eite pen nasatak hong san, hong record ngiatte Topan minthanna tang ta hen. Hihte na theih kei vua le maw, tunin a lamdang takin no midangah, gamdangah pai vua uh. Pasian in ei omdan hong en, hong en in ah, Topan hong thukimpih pawlkhat om hi. Hong thukimpih lo pawlkhat om hi. Mite pen a pualama le a sunglama a omdan tawh kibang lo in a om a, a hiang ei pen Topan ah biakinn a nuamsa mahmah dingin Topan hong khanletsakte Topan minthanna tang ta hen. Hih pen khangnote a dingin message thupi taka kong piak hi ahi. Bangci dan biakinn lamah nuamsa ding hiam? Khangnote, na khangnona pen a picing nai lo ahi lam i theih ding ka deih hi. Thuhilhna makaih a kul na hihnate pen khangam lam panin nasatakin tunin tentan training i hun laitak ahi, i tentan laitak ahi hi. Sanglam pilna siamna ahi zongin i a khon i ban nai kei a, i maban tampi tak om lai, tua laitakin ah, tua tuni-in ah hih lai, eite pen i nuntakna sungah bang dan dian Topa nong dem cih leh, Tedim labu 286 kei ta maw? 289. Kholhpih gilo pelin kam hoih lo zang ken. Pasian min zahtakin a mawkna zang ken. Thu khual inla citakin, thu man inla migi in, Jesu en gige nong zawhpih ding ci. Halleluiah. Tua pen thuhilhna lianpi tak la ahi hi. A khatna, mawhna zol zui ken, na zuih leh khial ding. Khatvei zo phot le ciah a zom zawh nop ding. Pasal ci nakpi takin do inla, lunggulhna mialpi Jesu in gige nong zawhpih ding hi. A zote Pasian kham lukhu pia ding hi ci. Halleluiah. Kham lukhu pia ding hi. I puk khak zel ang upna tawh do ding ang ci. Puk lo ding zong hi kei. Puk kha thei zel, tha kiam thei zel. Upna tawh zo ding. Eite hong honpan thanghuan ding hi, Jesu en gige nong zawhpih ding ci. Hih la pen ka neu li lai-a ka pano in hun ka bawl ciang hong sakpih zel ahi a, ka phawk mahmah. Pasian min zahtak inla, a mawkna zang ken. Thu khual inla citakin, thu man inla migi in, Jesu en gige nong zawhpih ding ci. Tunin Jesu en gige a, Topa tawh tonkhawm sawm a, Topa etteh ngiat ding tunin khangnote Topan note youth khangno sungah hong koih, hong khumte hi a. Mi pawl dang lo, mi pawl dang ahih leh en thei kang. Ei pawl sungah khangno hong khumte pen Jesu en gige a kalsuan ding Topa hong deihte hi hang. Topan minthanna tang ta hen. Tua manin na kithuahpihte kidawm in. Na kithuahpihte in ah nang na za hong kantat hi. Na hihna hong lak hi. Zu ne tawh na kithuah leh nang pen tu a sina mi nong mu pai hi. Thungen a hat mahmah tawh na kithuah leh thungen dia min, thungen ngen dia ngaihsun pah ding. A lam a hat mahmah tawh na kithuah leh a lam hat dia min nang i tanbu ci diam a na manphatna hong phiat pah pai. Tua man tawh migilote tawh na kithuah leh gutate tawh, papiten gutate tawh na kithuah ua leh na guta ding ua, uisante tawh na kithuah ua leh na uisan ding cin papiten na thugentehna tampi tak a nei ahi hi. Tua man tawh min mi thadahte tawh, tua man mi phe kapkap khat tawh na kithuah leh pen nang pen kuamah in hong liansan ngei lo hi. Tunin hih laitaka sangnote, khangnote sungah dingin tun thu tampi tak kong gen nop om hi. Kikop thadahte peuh tawh na kithuahthuah leh a tawpnate na thadah ding hi. Thadah bek tham loin a tawpna takte amau sepnop tuamtuam khuamial vangliatna tawh na sem dingin hong zol lai dia, tu laitak nuam takin na khat peuh hih pak ni, tu ci pak ni cih khawng om lel in ah, mite Pasian hong that pah, hong vel pah kente cih khawng ahi zong, deihtak Satan kammal tampi tak hih leitung i nuntakna sungah tun a kaikhawmte hi hang. Tua man tuni-in ah kidawmin kikhop thadah lo ding, thungetna a hat mahmahte tawh na kithuah ding Topa deih hi. Nidang kang gen ngei a, i zi don dih pen biakinn sungah zi kizong leh kikhial lo penpen dih hi. Pasal zong na zon dih bua leh biakinn sungah a kikhawm den, biakinn a thupisakte tawh na kikhop, na kizi dia pasal na deih bua leh biakinn tawh a kizom pen Jesu Pasian hi. Halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tua man tuni-in kidawm ni, Pasian biakna lamah nuamsa hauhna nakpi takin i neih theih nading nakpi takin kisin dih hiang. Tua man tuni hih sungah Topa na nisimin i pumpi kisek dihin, kisin dihin Topan a manpha dihin Topan hong deih hi. Nakpi takin kisin in i pumpi sungah nuntakna thak, kha thak tawh kalsuan zel dihin Topan hong deihte hiang. Eite pen a mawkmawk a om dihin mite in hong deih lo a, nang UPC mi khat na hih leh numei ngaknu na hi zong, pasal na hi zong, tangval na hi zong, na gamtatnate mite in hong gen nuam diak dih hi. Bang hang? Pasian mite i hih man hi. Pasian mi lo khat pen, lawki mi khat pen, zu a nek huai khawng a thalup deda zong mite, ukdan a tuamtuam ci lel dih hi ve. A hiang, ei pawlpi khat mun khatah ahi lo khat na om leucin i lungsim na mahmah hi. Tua man tuni hihte hoihtakin hauh mahmah nading nakpi takin thu sin sin in tuni-in ah Jesu min tawh kong hanthawn hi. Ahi zong kha thu ah kisekna pen ci Paul in kha thu ah kisekna pen, si le sa kisekna pen tom kha sung bek hi a, kha thu ah kisinna kisekna pen tu hun lai hong piang ding a tawntung a ding ahi ci Topan minthanna tang ta hen. Kha thu ah a kisek ngiat, a kisin ngiat ding tuni-in ah khangnote deihtakin nong om ding deih mahmah ing. Biakinn sung nuamsa ding, biakpiakna nuamsa ding. Ciangin ah hih laitakah nong pai uh ciang thu ngai ding hong pai na hih uh ciang thu hoihtak a ngai tinten ding. No le no kiho supsup pen hih pulpit ah muh thadah mahmah hi. Phone khawng a hoih khim simsim no te ni vek pen ci ahi a le. Tun bang Sian Tuang ma ci kun ngeungau sia hi ve maw. Hia, hih lamah tangtak ke takte a vekpi a kimu e. Tua danin tuni-in ah Topan nang hong nak mu mahmah dih hi. Ken hong mu ka te nong nak mu mah dah ci-in ah Jesu min tawh hong pulak ka hi hi. Tua man tuni-in ah hih laitakah Topan i nuntaknate a diakdiakin eite thu-um mite in ah mi khempeuh a honkhia ding a Pasian a muang a ettehte i hi hi. Nakpi takin hanciamin nasep, tuni-in ah khangnote aw nasepna lianpi tak a neite hi hang. Ci-in Paul in ah Timote kiang daitak a na gen ahi. I lian mahmah sungah den Lai Siangtho sim i tawh tanglut leng, vanzat, inn vanzat, um le beel a kipanna tampi tak om hi ci. Pawlkhatte kham tawh, kham cih pen sui tawh maw, gold. Pawlkhatte in sum tawh, silver ci-in ah, silver mai pah ziau lel. Pawlkhatte sing, wood of mei. Pawlkhatte tungman. Tungman bang, tung hi cia leibel khawng maw, tungman tawh a kibawl pawlkhat om hi. Pawlkhat pen a thupi diak le a vanglian diakdiak kizang hi ci. Pawlkhat pen nisima a mawkmawkna nisima kizang ci. A mawkmawk dih bel dih het kang maw. Nisima a mawkmawkna zat theih ding. Nang a mawkmawkna zat dih un maw. A thupina kizang ding, a manphatna kizang ding ut. A mawkmawkna teel loin a thupina, a manpha kizang ding Topa nong teelsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A thupi diak a zat theih nadingin mi khatpeuh a hoih lohna panin, hoih lohna khempeuh ah kikem henla, siangtho takin a pumpi a lungsim hoih taka Pasian kiangah a ki-ap a leh, Topa tungah a ki-ap nak a leh, Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diak, a manpha diakte in kizang dih ci. Kei kam hi kei tuate, nang a manpha diak a hong kizat ding na deih leh, khangnote, nupite zong hi pah lel. a hoih lohna, kampauna, gamtatna pan a hoih lo a kici khempeuh panin kisiansuah in, Topa kiangah a ki-ap a leh Topa dia mi thupi hong suak hi ci. Ahih man Topa in a thupitna hong zang dia, a manphatna hong zang dih hi. A mawkmawk a hong zat mawkmawk dih. Ka pa'n mite lakah hong tai mawkmawk peuh a cih dan. A mawkmawk a kitai mawkmawk dia peuh mite lakah hong kitaitai dia om dih lo hi. A mawkna Topa in hong deih hi lo ahi. Tua man tuni hihte hih Lai Siangtho i takteh thupi ka sa mahmah. Tua man a thupi dia ka zat theih nadin, tua bang ahih leh khangnote na lunggulh, khangnote lunggulhna a hoih lo pan na kipelh nadin na lungsim khempeuh tawh Topa tungah thu ngenin ki-ap un ci hi. Khangno lungsim, khangno lunggulhna. Khangno lunggulhna a hoih lo panin na kipelh nadih un na lungsim khempeuh tawh Topa tungah ki-ap un ci hi. Thuman thutak ah kalsuanin, upna nei khit a upna nei-in, itna kingiamkhiatin, Topa thuakzawhna ah kalsuanin ahih leh Topa in deihtaka Topa in hong kalsuanpih a leh gualzawhna i ngah thei hi. Tunin a mawkmawk a nang hong kizang lo dih hi. Pawlpi sungah zong, na innkuan sungah zong, na innkuan sung mahmah zong a khai pen suak dih teh. Tulaitaka a kibuaipih pen na theihna uh vua, khangnote, na kum uh hong cingin, driving license khawng tawh in mawtaw hawl thei in mawtaw peuh hong nei in. Na ua le zana na paikhak uh, nup na paikha, party khawng thupisak, mite tawh kikholh thupisak in, na nute na pate a lup khit uh teh bang hun a hong ciah hun cih kithei lo tampi tak hih America gam sungah a kibuaipih ngaknu tangval ahi. Tuni-in hih pawlpite lakah tu bang om lo dingin Jesu min tawh i siansuah hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ahi laitakah i nuntakna khempeuh ah Topa gualzosak in, lawm le gual nei a, ut banga a vak, party khawng a kalsuansuan nuamte pen a tawpnate na kithuahpih uh tawh na bang hiam na sia na tan uh hong kilimit hi. Ci diam, hong kiciangtan hi mawk ahi. Tua man tuni-in hih laitakah khangnote, sanggamte aw, i nuntaknate hoihtak a kizang ding. Thuman thutak i gen ciang zak nop lo a, nuihzak nading i gen ciang nuihzak in, tu teng thugen siam peuh a kisa leitungah hih a pulpit a a gente zong tampi tak om hi. Thuman thutak i gente maw, mi nuih zong tam lo hi. Aw, hi se, zui zo leng a ci-in ah om pawlkhat om in, ei hih zawh lo hi a ci pawlkhat om lai ahi. Tua man tuni-in Lai Siangtho sungah thu kiselna, theih lopi-a kinialnate pelh in ci. Thu kisel gawp, theih lopi-a kinial gawp in. Tu laitak bang kinialna khawng maw? Message khawng kikhak in a tawpna kinial gawp in. Pawlkhatte in ah online a thu gen in a ummawh peuh gen gawp e. Tua ciang online khawng kisel gawp e. Tuate in bangmah phattuamna hong pia lo hi ci Lai Siangtho in. Tua bangin i kitotna a piangsak, tute pen kitotna a piangsak a, Pasian nasem dingte kitotna a hatte hi lo ding hi. I pa ngiate kitotna a hatte hi lo ding hi. Mi khempeuh tungah lungnemna lak ding, thugen siam ding, thuakzawhna nei ding, thunem tawh a langte a hoih lohna khempeuh zun siam ding. Hoihtaka thunem tawh mi i hoih lohnate pawlpi sunga kei zong siam leng ka ut a, pawlpi sunga khangnote, nupi papite i hoih lohna khempeuh zunin i siam a leh Satan in ah a zat dia a teelnate na leng panin hong kikhel kik dia Topa lampi hong tawn ding ci vaw Paul in. Halleluiah! Topa in minthanna tang hen. Tunin Topa sungah nuntakna pen haksa mahmah hi. Hih laitakah tua ahih manin a ci ei, khangno le Khristian cih pen thulu ahi hi. Khangno le Khristiante nuntak zia ding tu bang ahi a. A thupi diak a, a manpha diak a i kizat theih nadingin Khatna ah full time a i nasepna koi lai ei ta? Mamante koi a full time na seh nei vo? Full time a i nasepna pen i inn sung hi. A hun a nai bangzah ciangtan om lo hi. A nihna, Pasian theih loh, theihpih loin, dong loin bangmah sem lo ding. Khangno le Khristiante a dia kong gen hi. Full time na i sepna pen i inn sung ahi hi. A nai kiciangtan lo hi. Na inn sung vua hoih taka na gamtat vua le Topa nang a thupitna a zat dingin hong koih kha hi. Halleluiah. Pasian theihpih loin, dong loin bangmah a sem lo ding a nihna. Pasian dong loin, Pasian tawh thu kikum loin, Pasian tawh ki-apna nei loin, nang ut thu bangin na khat beek sem dingin Topa khuanpihna om lo hi. A thumna, nute pate theihpih loin, kalsuanna, vaksuk vaktohna, nasep silbawlna, khat peuhpeuh na hihna, na nek na dawnna na leng, nute pate theisak masa ding. Na vakkhak ute nute pate thei lo. Na paina ding thei lo. Accident ding kuat patauhna khat om lo. A kanna ding thei lo. Cihte pen hih pawlpi sungah Pasian nasem dingin a thupitna kizang thei lo. A mawkmawk a ekbuk hong sawp pak dia hong kizang thei. A lauhuai mahmah dinmun hi kha ding hi. Inn sungah Pasian zomin na nu le na pate uh. Na nu le na pate uh. Pasian a zomin maw, na nu le na pate uh thu mang in unla. Liansak pen un ci hi, hi ngeu hi. Tua banga a thupi le a manpha taka na kizat theihna dingin a hoih lo nam khempeuh tawh kipelin kikem unla, nek le dawn kipel un cih ta, a hoih lo nam pen nek le dawn, kampau gamtat, silh le ten, kizem dan, tut dan, khawl dan, cihtakin thuman ding, thunuam ding, thanuam ding, pumpi lungsim kikem ding ci hi mai. Tunin mite simmawh a i om loh nadingin gamtat kampau, khalam salam a hoih taka kikem a, mite etteh tak dingin bangci ne tawh Mangpau in san piah ding ci Mangpau in. Limpha suak ding. San piah unla limpha suak un ci. San piah uh kipia lo ding, san piah ding. Limpha suak ngiat ding ci Topa. Tua man sang hi thute tuni a a tom mahmah thu kong pulak hi. Pumpi lungsim siangtho takin om ding. Na nuntakna, na pumpi, na lungsim uh, na hihna khempeuh Topa tungah ap ding. Na khempeuh ah na hihna ciangun Pasian le na nute dong loin bangmah sem kei lecin a thupinate ah hong kizang ding a, a manpha in nang hong kizang ding hi. Halleluiah. A mawkmawkna nang hong kizang thei lo ding hi. A manpha taka, a muibun takin, a vangnei takin nang hong kizang ding a, Pasian in nang tungah Pasian minthanna hong kilang ding a, nang hong tawisangin thupha namkim Topa in hong pia ding hi. Minute 15 khong sat zia ve. Tunin hih thute gen kikkik om loin tuni a eite a dia a kicing tak dia kong kaihkhop ziau hi. I vekpi in dingto ni. La khat sa lai in ah, lengla nai kuate hih tawp thei lo dih takte maw. En la sa ni, deihtak ki-ap in thungetna nei dih hang. Tuni a kong thugen pen, sawltak Paul a kitam lak pen ahi a, tu bek tham lo i nuntakna ah hih naupangte, nupite, papite, hih vekpi in hih Lai Siangtho le tuni a kong thugen bangin a kalsuan hi leng, leitungah tunin power, Power nastakin nei dih, vangliatna nastakin nei lai dih. Topa nastak hong zang dih. Hih nuntakna sungah Topa hong zat, Topa deihna kalsuan dih pen a thupi penpen ahi hi. Tua man ka taksa no khangno bangin a hat lai hi leng ka sepnop tampi tak om hi. Leitung level in a leng dih hi ing. Ahi hang ka taksa a nawn loh hun hong um dih a, tuni-in ah kha tha bek tawh a kalsuansuan hi ing. Khat veivei ka nek ka dawn in ah hong support zo lo ahih manin ah thahat lohna lo khat veivei om thei hi. Hi mah taleh note kiangah kong din theih lai-in note din thuai vive a sia din khat vei bek hong deih lo hi. Khangnote na ka gen mah bangin muanlian tate na leng Pasian vanglian hong pia inla, amah bang hiam meideng, khuai bangin meideng vilvel lengleng khat veivei hi laitak hong tung zel leh deih dih hang hi. I vekpi in ki-ap thei, kizang dih in Topa kiang ki-ap dih hang la. Hoih i sak khat tung sound la. Na khanuai hong sel in ci maw? Topa kiangah ki-apna nei dih hang. A utte zong mai zong koih inla Topa kiang tuni a thakin ki-ap dih hang. 2021 hi in Topa nong zat theihna dingin, Topa deihna kalsuan theihna dingin, a mawkmawkin om zat dih loin, Topa na manphatna munah, a thupitna munah hong zat theih dingin Topa kiang ki-apna lianpi tak nei dih. Nastakin Topa kiang ki-apna nei dih, Jesu min tawh zawn ing. Halleluiah. Topa sungah deihtak ki-apna nei dih hang. Khangnote aw, na khangnona uh mite simmawh nop loh nadingin, Topa minthang lian dingin, Topa minthangsak lian dingin, Topa adingin ah na hih theihnate Topa kiangah Topa ap dih hang. Na tate aw ap un, na nute aw ap un, na nuntakna ap un, Topa gualzawhna i ngah ding hi. Tuni-in note, halleluiah, kham tawh a kibawl bangin, Jesu Kha Siangtho kham tawh a kibawl bangin, sui tawh a kibawl bangin, tuni-in Topa manphatna hong zat theihna dingin Topa sungah deihtakin haksatna buaina lakah, lungkam sikkhamna lak panin gualzawhna Jesu min tawh la dih hang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pasian kong neih manin om hi ciang ding, i Pasian in eite tawh om kawm hi. Amah hangin nuntak ding, amah deih bang kalsuan Topa kiang koihna nei dih hang. Halleluiah. Topa sungah deihtak ki-ap in, i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh, i hatna khempeuh tawh Topa sungah ki-apna nei dih. Topa ka lungdam hi. Tuni a kikhopna hong pai khempeuhte zongin, online a hong ngaite khempeuh in Topa, nangmah adingin a thupitna kizang dingin, a manpha kizang thei dingin, nangmah minthangsak ngiat dingin, nangmah sungah nuntakna dingin Topa na tate thupha hong piaksak in. Hih laitak a om na tate tengteng tungah na hoihna hong musak inla, tuni in a lamdang na hoihna, a lamdang nangmah na sepna, music te, music tum bek hi lo hi. Topa a manphatna takah kizang dingin, Topa la ka sak uh teh ka lasak bang ngei uh a, nangmah in ah Topa a tak tun dingin, damna la ka sak uh teh a dam dingin, hauhna la ka sak uh teh a hau dingin, Kha Siangtho vangliatna la ka sak uh teh Kha Siangtho vangliatna ngah dingin, na tate tungah Topa thupha hong pia, nong gualzawhpih nang leh, hih laitakah Topa tuni in Tuni a Topa mai kigin ni nipi nite zong thupha hong pia la, zing ciang zong Topa hun thupi tak mai tagahte meigongte nipi ni zang ding ka hih man, hih sungah zong nangman Topa na kha tawh hong makaih inla, nangma thu sungah nuntakna thak, kha thak ka neih ciang thupha hong pia kik leh, tuni a ka hun uh a kipat pan tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam thu hong ko ing. I Topa Jesu Pasian le Kha Siangtho nopsakna kipawlna, Kha Siangtho hanga thuman thutak pilna siamna vangliatna tawh a tang ding le a nungta ngiat dingin upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin hong den ta hen. Halleluiah, lungdam ei le.